Ini ya penjemuran bosku, penjemuran di Cak Rowo setiap pagi rutin ya. Cuaca mumpung panas seperti ini. Dan di sana itu dari penangkarannya baru dari penangkarannya terus ya, mumpung stoknya masih ready bos. Sudah langsung aja kalau yang minat langsung hubungi nomor Via Wawa yang sudah ada di bio bos. Oke.